Azul. Aql-aɣ di Télé Kabyle, akka tettwalim. Nedda-d di la gare routière. Ad nali ɣer la ville. Aql-aɣ newweḍ-d ɣer la première station d-izgan di lǧameɛ. Attan ihi la nouvelle ville. Ass-agi d ass amenzu n novembre. Ad d-nini ad irḥem Rebbi akkit imeɣrasen, ccuhada, les martyrs n tmurt n Lezzayer, bien sûr. Ad yejɛel Rebbi di lǧennet d ṛṛeḥma. Ad d-ifk Rebbi, ad ismeɣer Rebbi di leɛmer d imjahden i d-mazal. Attan l'université Mulud Mɛemmri i tettwalim akka dagini. Ça siffle. Acu? Télé Kabyle. Wagi d abrid yettalin la ville. I ukessar-akini, c'est biomédical, neɣ la faculté de médecine n Tizi Ouzou. I tettwalim akkagi. Lakin ad teẓrem belli Télé Kabyle tura tewweḍ alamma d Rǧawna, mais mazal la maison service mazal. Ɛla ḥsab akken sliɣ, mazal ur wwiḍen ara la maison service, mais xeddmen les essais, nwala-ten. Asmi ara bdun, balak ad nruḥ ad nwali. Voilà, aql-aɣ nettali la ville. Tura prochaine station, stade 1er novembre. Anda yella umarci akini, i tettwalim dakini. Yettbin-d comme un bidonville. Taɣiwant n Tizi Uzzu teqqar ahat ad teɣleq. Ad thudd akkit wakini, wa ad tebnun ayen nniḍen deg-s. Lḥemdullah, imi d-newweḍ, salamat.